Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah ruă ruê ta ƀuh ră anai lu kơ ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi rơngot hning. Yua dah met wa ană mơ̆n, ană čô ta ră anai lĕ ƀing kơnuk kơna Yuan ñu ngă lu hơdră. Kiăng mă kơ ta pô. Kơ tơlơi pơdrŏng sah hăng tơlơi hơ̆k mơak. Ñu ƀu iâu ôh ană ƀuôn sang Đêga ta ayŏng adơi ah, plơi pla. Samơ̆ hiư̆m pă, tơ hmâo bruă nao ngă ling kahan, laih dơ̆ng nao pơgang lŏn čar, laih nao ngă dăng ta pô, mông anai yơh ñu yua kơ ta ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn tơlơi anai hrơi anai mơ̆ kâo phrâo hmâo mă mơ̆ng anih ñu yap plơi xã Ia Dring, huyện Chư Pưh. Anŭn lĕ anăn gơ̆ anai lĕ Kuañ Rơlan, plơi Tung Neng, xã Ia Dring anai, huyện Chư Pưh anai. Anŭn tơdah sang dah pô anai ƀu nao ôh, pơgŏ brơi prăk 7 triệu. Anŭn kah lui nao. Tơlơi 7 triệu anŭn lĕ ƀu djơ̆ ñu mă sa 7 triệu ôh, lăm sa thŭn ñu mă 7 triệu. Anŭn mơ̆ tŭ ñu pơkă ñu brơi ih nao 3 thŭn. Hiư̆m pă lĕ, prăk ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan anai met wa. Tơlơi kơnap, tơlơi rŭng, tơlơi dleh. Ñu ih brơi ană ƀuôn sang Đêga ta yơh, tơlơi djai. Anŭn kơ mơi pơtă grăp hrơi mông, rĭm yơh hrơi ƀlĕ, brơi kơ ană ƀuôn sang met wa Đêga ta ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn ñu ngă tơ anai hiư̆m pă, met wa ană mơ̆n, ană tring plơi pla ta hmâo tơlơi mĭn mơ̆ hă. Ih lăng bĕ, plơi Jrai hăng plơi Đê, plơi Bahnar, Jring Jrai Đê Bahnar, ta plơi ta mơsĕ hăng ƀuôn ñu mơ̆ hă, ƀuôn Yuan ñu mơ̆ hă. Ih ƀuh Yuan ñu hmâo sang dlông, teh tâo đĭ. Pơ ñu yơh iâu ta, mơnuih dân tộc thiểu số. Hiư̆m pă lĕ ñu iâu kơ ta lĕ, nao ngă ling kahan lĕ. Pơ ñu dân số đông yua hơget ñu ƀu iâu. Mơsĕ tơ anŭn yơh, kơ tơlơi ta kiăng yet lĕ ruă ruê ta ƀuh yơh kơ tơlơi hơdip Yuan anai. Anŭn yơh mơi dŏ anai taih ƀur kơbui. Lŏm ta kơ mơi bơngăt bơngañ rơngot hning pơmă ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Kơ tơlơi Yuan ngă ană ƀuôn sang Đêga ta. Anŭn grăp mơnit mông mơi mơđung, mơi mă rup, hmâo video, hmâo anăn, laih dơ̆ng thưr, kiăng rĭm plơi, brơi ih thâo kiă kriê ană dăm ană dra ih. Laih dơ̆ng đa đa hil hĭ kơ mơi, đa đa mưč kơ mơi, anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla mơi hmâo bơngăt ih mưč rŭng kơ mơi, yua dah abih bang mơi thâo. Tơ ih dŏ ƀơi plă tơngan arăng. Samơ̆ hiư̆m pă, hiư̆m hơdip anăm hil, ană phung djuai, kơnung djuai Đêga ta ôh. Brơi tơ ih thâo kring, ană dăm, wai lăng ană dra tơ ih. Ră anai Yuan ih ƀuh laih, ñu hlâo tơi ñu hmâo jơlan weh dơ̆ng ta. Anŭn anai đa ih ƀuh yơh, yơh ñu nao mă nao ƀuôn sang ta, Đêga ta nao bộ đội. Đa djai hĭ sang krư̆ mơnă dih. Đa djai hĭ pă tơlơi tlâo dih. Djai hiư̆m pă, ƀu djơ̆ djai yua kơ ngă kahan ôh, djai ñu čăm met wa. Djai ñu taih. Ih ƀuh, kiăng taih hiư̆m pă. Biă kơ lĕ pơ sang, ñu lĕ djai lĕ đa rôt kuai ñu lĕ. Djai yua kơ mă bruă đa ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆. Djai đa biă kơ lĕ pơ sang ƀu brơi ôh pŏk bông anŭn. Tui gah anih Krông Pa, ih ƀuh mơ̆. Dăp hĭ ƀu brơi amĭ ama pŏk bông ôh. Ñu dơr anŭn yơh. Hiư̆m pă ană djai anŭn ƀu thâo ôh. Anŭn ta ƀuh hơnai lĕ amăng trang mạng xã hội hơnai lĕ arăng đăng đĭ. Ƀing mơnuih phrâo mŭt ñu iâu lính cũ nhập, lính cũ nhập lính mới anŭn. Taih djai hơdip tăm yơh taih. Ƀu tơlơi taih anai hiư̆m pă ta ƀuh. Taih anai lĕ tơkiaŏ tơ sang mơnă gơ̆. Arăng taih mô tô taih tơlơi soh. Taih yua ƀu kơkuh mô tô ñu. Taih yua tơlơi hơdip ƀu djơ̆ mơ̆ng sang krư̆ mơnă anŭn. Anŭn ta hmư̆ ƀă ƀiă tơset. Pơ kơ tơlơi ƀing nao ngă kahan, ling kahan, nao mŭt kahan, nao hrăm yơh, ta ƀuh anai yơh. Nao hrăm toh pơphao anai. Hrăm rui anai, hrăm kơt anai hmâo, nao mŭt mơ̆ng phŏng tăm taih yơh, kơ taih yơh. Taih hiư̆m anŭn nguyên nhân lý do taih anŭn. Anŭn hơnai ta ƀuh lu Yuan hơnai lĕ ñu ƀu kiăng nao ôh. Ñu ƀu gưt nao ôh ling kahan dơ̆ng. Yuan ñu pơtuh nao kơ Jrai dih yơh. Nao hrui djăp plơi, djăp anih, djăp pring, tơm yơh hrui. Nao ngă ling kahan, nao ngă ling kahan kơ ngă, nao wai guai. Laih dơ̆ng, nao čăm ƀing. Hơget rơblah ngă anŭn ñu thâo mơ̆ng anai pơ anăp anŭn kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu kơjăp ôh. Tơ ñu hăng Trung Quốc, laih dơ̆ng hăng Campuchia, hăng Lào, lu čar mơkŏn kơ ngă. Đa lĕ hiư̆m pă, đa lĕ ñu nao gum čar Nga dih đa. Đa ñu gum gah Triều Tiên dih đa, tui hloi ñu kiăng ba yơh, mơ̆ng lĕ ngă ling kahan. Anŭn ană dăm ană dra ñu hiư̆m pă ming lui pơ sang, ăn nhậu, laih dơ̆ng tơlơi hrăm hrăm ar, tơlơi đuaĭ čar ngui čar dih čar anai, ƀing kơnung djuai ñu anŭn. Pơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ biă hyu djăp anih tăm yơh. Tơdah sô bưng, mrô bưng prong anŭn lĕ hiư̆m pă. Kiăng pih 3 thŭn anŭn glaĭ pơ sang. Glaĭ pơ sang hơget ñu dưm. Glaĭ pơ sang anŭn lĕ ñu dưm ngă an ninh tăm yơh. Công an, lĕ an ninh. An ninh ñu hơget công an. Taih ană ƀôn sang Đêga tơdơ̆ng mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh ta ƀuh mĭt wa. Ƀing Yuan ñu ngă kơ ta pô lu tơlơi rơngot mă. Anŭn yơh, lu anih, lu tring hơnai, tui ră ƀuh hơnai lĕ tui Kuñ Rah Lan anai. Kuñ Rah Lan plei Tông Neng anŭn lĕ xã Ia Dreng, huyện Chư Pưh anai, tỉnh Gia Lai. Ñu anŭn lĕ ƀu gŭt nao ôh, kiăng amĭ ama kơ ƀun ƀin ta mơ̆ kơnăp tap, kiăng phak prăk lăm 1 thŭn 7 triệu. Hmâo 3 thŭn anŭn ih ƀuh prăk plir yơh. Pơ ană ƀôn sang ta lăm 1 thŭn ngă hma anŭn kăn hmâo lơi 10 tơm triệu anŭn. Anŭn yơh. Anŭn hmâo prăk hiư̆m pă, ƀu kơnă pơ nao yơh. Pơ ană nao thăm djai thăm hơdip kăn thâo krăn lăm mơ̆. Ih ƀuh yơh. Tơl anŭn yơh tơlơi rơngot pơmă kơ mĭt wa, ih ƀôn sang Đêga ta, hăng tơlơi hơdip ră anai. Anŭn tui kâo mơ̆n, ta kâo ƀuh, kâo thâo ră anai abih bang bruă mĭt wa. Hiam biă. Gir, ta čai ĕp prăk. Tuh ñu anŭn wĕ. Anăm brơi ôh ană dăm ană dra ta nao ling kahan. Yua dah rơnŭk thŭn blan anai ih thâo laih. Ih ƀuh laih. Arăng hmâo pơdơi hrơi mông ôh, arăng tơ mă bruă. Ƀu thâo hrơi kơnh, ƀudah hrơi mơgi ôh. Arăng sơngă lĕ tơpul Yuan anai. Mơ̆ arăng ngă Yuan hiư̆m pă, ta črăng tơčrai, čring čre, đe pơhna ta pô, pơdjai dăng ta pô mơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yuan anŭn. Anŭn ta ƀuh lŏm ta tơlơi hơdip phung Yuan anai. Pơ ñu yap kơ ta dân tộc thiểu số, dân tộc thiểu số ñu lĕ. Ƀing kô li ñu lĕ. Yua hơget ñu iâu ta, anŭn ta pơmĭn mơ̆ hă. Tơdah ta amĭ, tơdah ta ama. Tơdah ta dŏ mơ̆ng ƀôn ƀan, mơ̆ng sang plơi pla ană tring ta. Tơ mơ̆ng kơnăp lĕ, ană dăm ană dra ta ñu iâu yơh, nao ngă kahan, nao blah arăng, nao pơrŭng arăng, nao pơdjai arăng yơh. Lĕ arăng pơdjai yơh. Tơdah nao hrăm, ta ƀu lĕ ôh. Nao lĕ brơi arăng taih yơh. Tơ anŭn ñu ngă kơ ta. Anŭn mơi lu, ta mơi kiăng pơtă mĭt wa ƀôn sang ta. Brơi ih sa ai pran jua, abih bang bruă brơi ih thâo pơlir. Bruă djơ̆ lĕ djơ̆, bruă ƀu djơ̆ ƀu djơ̆ ôh. Tui Yuan anai hơget bruă ih ƀuh yơh. Čư̆ čan ta, kyâo pơtâo ta abih yơh. Ră anai dŏng sĭ ană dăm, sĭ ană dra ta yơh. Đa ih ƀuh ñu sĭ djăp anih. Kiăng nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, Ả Rập Xê Út, lu čar mơkŏn ñu sĭ. Đa djai hĭ, đa rai sang anŏ. Đa lui ung, lui mô̆, lŏm ta kơ ñu ngă. Đa lĕ sĭ ma túy, đa lĕ nao sang krư̆ čăm piêng lŏm ta yơh. Lŏn ala ta hmâo ta. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh hơnai lĕ hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo nao ngă đưm ƀu hmâo ôh, ñu iâu. Nao rơnŭk kâo đưm dih nao ƀiă đôč nao kahan, ngă ling kahan. Ñu ƀu iâu lĕ mơ̆. Yua hơget ñu ƀu iâu. Ta mơnuih ƀiă ñu lĕ. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă. Iâu pơ abih plơi yơh. Wơ̆t ƀing đaŏ. Ñu iâu mơ̆ anai. Hlâo ñu ƀu đaŏ, iâu ƀing đaŏ lĕ ñu ƀu iâu ôh. Yua hơget ñu ƀu đaŏ, ñu lĕ ƀing đaŏ lĕ ƀu mŭt phai phai tơpul tơ ñu ôh. Ƀing lĕ lĕ ƀu hiam klă ôh ñu lĕ. Ƀing đaŏ. Đaŏ lĕ ƀing ƀu mŭt tơpul ñu, ñu ƀu iâu nao ngă kahan ôh. Samơ̆ truh thŭn blan anai hiư̆m pă, ñu hmâo phân biệt trong ta. Iâu pơ abih yơh. Iâu nao ngă ling kahan. Mơsĕ anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn mông anai mơi bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ih ƀuh laih, kâo mơi rup mơi brơi ih lăng anai. Ñu mơgŏ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ kiăng nao ngă ling kahan. Laih dơ̆ng ta ƀu nao phak prăk lăm sa thŭn 7 triệu. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang khăp ing hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng tơlơi yit lĕ anai. Bơni ta ƀă anih rơbâo plơi.